na kyathĩ kya kũmina maũvundĩsyo kwa amũika Masakũ kĩokw'o mũthenyanĩ wa ũnĩ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũtiani wa grade ya kenda kana KJSEA nĩ wathela, naw'o wa KCSE wambĩĩa rasmi kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na vaa nthĩ ya Kenya, kĩla ĩvinda yonthe twĩ ĩvindanĩ ya mũtiani, kwĩthĩawa na syĩko sya ũng'ei. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩũkũlya, nĩ kyaũ silikalĩ yaĩle kwĩka kũmina syĩko sya ũng'ei mĩtianinĩ? Wĩona nĩ kyaũ silikalĩ yaĩlĩte kwĩka kũmina syĩko sya ũng'ei mĩtianinĩ? Na ĩndĩ tũma woni waku kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, 23915, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe nĩ masyĩtwa maku na vala ũendee na kũtwĩloela ũĩ, na ĩngũkunĩkĩla amwe ma mawoni maku tũendeeete o ũndũ ũmwe na mũthyanĩ wa vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mathangũ manene ma mũtiani wa KCSE nĩmambĩĩa ũmũnthĩ, ĩtina wa amanyĩw'a kwĩthĩwa maneekie masomo ma practical music katĩ wa angĩ. Amanyĩw'a mbee wa 996,000 nĩmo mekalĩla mũtiani ũsu, na vala mambĩĩsye na ĩthangũ ya ĩsomo ya Kĩsũngũ na ya chemistry. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Masaanĩ ma kĩoko ũmũnthĩ, aũngamĩi ma masukulu kana alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ nĩmakomanĩa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vala kwĩ masandũkũ ma kũia mĩtiani. Na kĩĩ nĩ kwĩkĩĩthya kana nĩmeanĩsya watho na kũnenga amanyĩw'a ma mũtiani wa KCSE na kũwĩka o ta mĩtiani ĩla ĩngĩ. All the candidates should ensure that they sit for all the exams without fail. Vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nthĩnĩ wa kĩlungu kya Masinga, amanyĩw'a 3808 nĩmo methĩwa mayĩka mũtiani ũyũ wa KCSE. Nthĩnĩ wa sub-county ya Athi River, namo me amanyĩw'a 2725. Kĩsionĩ kya Kalama, amanyĩw'a 2125. Sub-county ya Yatta me amanyĩw'a 4712. Sub-county ya Matungulu me amanyĩw'a 4593. Amanyĩw'a 3430 nĩmo meka mũtiani ũyũ nthĩnĩ wa sub-county ya Kathiani. Nthĩnĩ wa Machakos Town me amanyĩw'a 4707. Nthĩnĩ wa sub-county ya Kangundo me amanyĩw'a 2796. Nayo Mwala ĩna amanyĩw'a 5690. Ũtalo ũũ w'onthe kwa vamwe me amanyĩw'a 34,528 kuma kaũndĩ ya Masakũ. Tũikunĩkĩla kaũndĩ ya Makueni, o maũndũ aya makonetye mĩtiani nthĩnĩ wa sub-county ya Makueni me amanyĩw'a 4811, sub-county ya Mukaa me amanyĩw'a 3375, na Mbooni umĩlonĩ wa sua me amanyĩw'a 3363, vala Makĩndũ na amanyĩw'a 1956, na nthĩnĩ wa Kibwezi me amanyĩw'a 2534. Ũtalo wa amanyĩw'a ala meka mũtiani ũũ nthĩnĩ wa sub-county ya Kathonzweni nĩ amanyĩw'a 2456, Kambu me amanyĩw'a 2697, Kĩlungu ĩna amanyĩw'a 4095, na Mbooni ũthũĩlonĩ wa sua ĩna amanyĩw'a 3421. Vala ũtalo w'onthe wa amanyĩw'a ala meka mũtiani wa KCSE nthĩnĩ wa kaũndĩ ya Makueni nĩ 30,672. Na nĩ kana kwĩthĩwa na matunda maseo nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte kwĩ amanyĩw'a aya maikany'o kwĩvetana na syĩko sya ũkengani nthĩnĩ wa mĩtiani ĩno. Had major problems. The exam has run well, and all our candidates have sat for the exams, and therefore we don't anticipate for any challenges. And when they come, we are ready to come up with solutions. Expect students to be involved in cheating. The teachers have done their part, and therefore they don't need to do some monkey business. Let them do the right thing. Let them abide by the KNEC guidelines, KNEC rules, and by doing so, they'll get what is they deserve. O ta ũu, maũndũ ma ũsesei namo meũtata malũlũmĩĩlw'e kũĩkĩĩthya kana vai na ũthũku o na ũmwe ũnavĩngĩĩsa wĩki wa mĩtiani. Asyai namo nĩmathuthw'a kũĩkĩĩthya kana nĩmanenge amanyĩw'a ĩvinda yĩanĩu, amanyĩw'a maikanyw'a kwĩsũvĩa na kwananga ĩvinda nĩ kana kũkwata maũsũngĩo maĩlu. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ mũtianinĩ nĩ kana ũtũmĩi wa simũ wĩwetwa ta w'o thĩna mũnene ũla wĩkũmbĩlĩte ũũngamĩi wa mĩtiani vaa nthĩ ya Kenya. Aineena kũya Thika kavindanĩ kala wakũsĩĩa kũvingũa kwa konteina ya kũia mĩtiani, ovisa mũnene wa KNEC, Doctor David Njegere, nĩwaweta kana mũvea wa kĩsomo nĩumisye mwamũlo wa simũ syonthe isesenĩ sya kwĩkĩa mĩtiani kwĩthĩwa iosanw'a na kũtũngĩwa ene mĩtiani yamina kũthela nĩ kana kũsiĩĩa ũng'ei wa mĩtiani ĩla yĩendeete. Meshack Nzei ena maũvoo. Aineena sub-kauntinĩ ya Thika kavinda ka kũvingũa konteina ya mĩtiani, ovisa mũnene wa nzama ya mĩtiani ya Kenya National Examination Council kana KNEC, Doctor David Njegere, nĩwaeleisye kwatĩĩa mĩao ya mĩtiani nũndũ wa vata mũno kavindanĩ ka mĩtiani ya mũthya wa mwaka yĩendee. Njegere aiweta kana thĩna ũla mũnene nĩ ũtũmĩi wa simũ. The first rule, and which has been made very clear to everybody, is on the phones. The phones remain our biggest challenge in effective and efficient administration of the examinations. Njegere nĩwumbũlile kana mũvea wa kĩsomo nũnenganie valũa kwĩ ala mongamĩe mĩtiani kana supervisors, alimũ anene ma sukulu, na athũkũmi angĩ ma sukulu kwĩthĩwa simũ syoo syĩ mbinge na kwiwa vandũ vamwe kavinda ka mũtiani na ngeiti sya masukulu kwĩkala syĩ mbingũe kũvikĩĩa masaa ma mũtiani kũthela. We have issued a circular to everybody who is going to be in the spaces where the examinations are being administered that they must surrender their phones. That is including the center managers, anybody who is working in the school compound, whether it is a cook or a secretary or a grounds person or security, everyone must surrender their phones to the supervisor. All the gates must remain open as the exam materials are being ferried into the school. Nĩ ya mathĩna ma mbua mbingĩ ĩla yĩendee, Njegere nĩwaeleisye kana mũvĩa ũũ nũnenganĩte ndeke mũthemba wa helikopta na ngalĩ sya kũtetheesya kwosa na kũtwaa mĩtiani isio ila ikũnĩkĩte nĩ mbua na kũĩkĩĩthya vai na mathĩna o na amwe kavinda ka mũtiani ũũ. No kana kũsiĩĩa kũlekywa tene kwa mũtiani, yu mũvĩa wa kĩsomo nĩwĩkĩĩte mĩvango no kana mũtiani ũũ ũkalekaw'a ĩtina wa kĩla ĩthangũ kũthela. The other rules remain, as we have always said, it is double collection for all the papers. The morning session paper, they collect, administer, then they return the answer scripts to the container, they pick the second session paper, and it has worked in the last 2 years. We've been able to secure the integrity of the second session paper so that there has been no early exposure in the last 2 years, and even this year, we do not expect any early exposure. Amanyĩw'a 996,078 nĩmo makwĩka mũtiani wa KCSE mwaka ũũ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, amanyĩw'a mayambĩlĩĩlya na ĩthangũ ya Kĩsũngũ paper 1 kwakya, na ĩthangũ ya chemistry paper 1 mawĩoo. Ũsesei mũvyũ nĩwĩkĩĩtwe no kana kũĩkĩĩthya mĩtiani ĩĩ nĩyĩendeea vate mathĩna. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, Christopher Kĩtũa, nĩwenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kwĩkĩa mawalany'o methĩanu masukulunĩ ma sekondalĩ kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala mamina mũtiani wa junior school wa KJSEA kwĩ ũmũnthĩ. Aineena Kĩtũa ĩngĩ nĩwenda mũvĩa wa kũmaandĩka alimũ wa TSC kũsomethya alimũ ma sekondalĩ kĩsomo kya CBE mbee wamo kwambĩĩa kũsomethya amanyĩw'a asu mwakanĩ tũendete. Mũlei Mũlinge ena ĩlivoti. Amanyĩw'a mamina kĩsomo kya junior school mayĩkatw'a kwambĩĩsya kĩsomo kya senior school mwainĩ wa mbee wa mwaka twathela nĩ masukulunĩ ma sekondalĩ. Christopher Kĩtũa, ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya KNUT kauntinĩ ya Makueni, nĩwenda silikalĩ kwĩkĩwa mawalany'o methĩanu kũĩkĩĩthya kĩsomo kyoo nĩkyaĩla. Mũtiani wa KPSEA wathelile matukũ 29, na nĩweekiwe nesa ũtinaĩ na maũndũ maingĩ nthĩnĩ wa Kibwezi. Na ũmũnthĩ nĩtwamina mũtiani wa KJSEA ũla wa grade 9, na kũu kwĩ na mũuo mwingĩ mũno, na nenda kwasya kana ũũ nĩw'o mũtiani wa mbee wa CBE, na nĩ mũtiani ala syana syĩkuma grade 9 mathi 10. In other words, nĩla yĩtawa form 1 kũthi secondary, junior secondary. Na nĩngũkũlya serikali ĩweke mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kũhakikisha facilities ila syĩkwendeka nĩsyĩkĩwa maananĩ by January, Na alimũ namo ma secondary, tũ take that initiative nĩ kana ũsindwa syana syonthe ila syauma nthĩnĩ wa grade 9 nĩsyathi nthĩnĩ wa senior schools, that is secondary schools. Maũlany'o amwe vamwe na kwĩkĩwa kwa nyũmba sya kwĩkĩa maonany'o kana laboratories masukulunĩ aa onthe ma secondaries. Twana tu twauma senior school tũkethwa tũimantha pathways, na no ũseo nũndũ ĩvinda ya vu tene, primary ĩtinamba kũnengwa junior school, nĩvatw'ĩkie yu most of the secondary schools, I tend to believe kana mena enough labs to cater those children, nũndũ lab nĩvo syĩndĩ syakĩtwe na ilasi syakĩtwe previously. Kwoou wĩthwa vate na ĩvinda yũmũ mũno, lakini syana nasyo nĩsyaĩle ũguidiwa kyavika grade, kyamina senior secondary, inengwe pathway ĩla yaĩlĩte kwa kũguidiwa na alimũ ma senior school. Mũvea wa kũmaandĩka alimũ wa TSC naw'o ũyendeka kwĩkĩa alimũ ma secondary mavundĩsyo mbee wa kwambĩĩsya kũsomethya amanyĩw'a aa mwakanĩ ũsu twathi. Primary nĩ ya training ũvoo wa new curriculum, na nĩkũlya mũno kwĩthwa kwĩna intensive training ya alimũ ma senior school. Ve ĩvinda metĩtwe matrainiwa, lakini that is not enough. Nĩtũkũlya serikali na Ministry of Education alimũ asu maendwe na kũtrainiwa about the new curriculum na kũadapt syana isu nthĩnĩ wa new system, which is very good for us. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩtaanĩsya na kĩsomo, twĩlika ũtetinĩ, na vala ngwatanĩo ya ũlei ya United Opposition nĩyamwenda President William Ruto eyũmbany'e kũkomana na ũthatu wa ene nthĩ kulanĩ nene sya mwaka wa 2027, vala yaweta kana Ruto akeethĩwa aisindana na ũthatu wa mwene nthĩ, ĩndĩ ti ateti ma ũlei ĩlevenĩ. Maineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo kya vamwe, atongoi aa nĩmaweta kĩla President William Ruto ũtwaĩĩsye oyu maũmbanonĩ make ma kĩũteti nĩ kũthekeea na kwonany'a ũtanu kumanwa na kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM, mũtũtia Raila Odinga, na vala malũlũmĩĩlya meendeea kwĩkala kwa vamwe kĩlolonĩ kya kũmwĩnũkya President Ruto mũsyĩ mwakanĩ wa 2027. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Atongoi aa ma ũlei nĩmalũmĩlĩlya nĩmakwatene na meĩthĩwa maithĩnĩkĩa maũndũ onthe ma ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei ya United Opposition kwĩsĩla ũneenany'a na mũsukumo woo wa one term ũyĩũngamĩka ona vanini. Sisi timu ya United Opposition, we are truly united and we continue to consult into every difficult situation, because after consultation, Ruto, William Ruto, will definitely and absolutely be one term. Ngwatanĩo ĩĩ yĩweta kula ii nini syũkĩte syĩthĩwa itũmĩka kũnengana mwelekeo mũseo wa ũlei kũkony'a kula sya ũsumbĩ sya mwaka wa 2027. We want to inform the people of Kenya that the formula of getting a single presidential candidate to face William Ruto is on course. And for those who have been in doubt, what is happening in these by-elections is a dress rehearsal of the formula and the mechanism to get a single presidential candidate to face William Ruto. And we want to assure the people of Kenya, come rain or shine, we are determined, as we have been told by the people of Kenya, that they want one single presidential candidate to face William Ruto. Ĩngĩ atongoi aa yu meweta President William Ruto aendee kũthekeea na kũtanĩa kĩkw'ũ kya Raila na kulanĩ sya mwaka wa 2027, nĩwaĩle kwĩyũmbany'a kũkomana na ũthatu wa ene nthĩ ĩlevenĩ. So William Ruto, much as you seem to celebrate the death of Raila Odinga, as you have rightly said that you are quite happy now that you have no other opponent, your opponent is not ourselves here. It is the people of Kenya, and they are in millions. And be prepared to face them as when the day comes. Atongoi aa ma United Opposition nĩmaweta makathokea mũsyĩ wa Raila wa kana ũũ ũkĩte kũnengana vole kumana na kĩkw'ũ kya Raila syumwa ilĩ mbĩtu. On Thursday, Alhamisi ijayo, familia ya ndugu yetu marehemu Raila Odinga wametukubali twende angalau pia tukawaambieni pole, kwa sababu zote twaelewa kwamba kwa sababu ndugu yetu alikuwa amesema kwamba azikwe haraka iwezekanavyo, hatukupata nafasi. Marafiki wa Raila wengi wameamua tutaandamana, wale ambao wako na nafasi, twende tukamwambie Mama Ida, kijana Junior, uncle yake Oburu, sister, dad, auntie yake Ruth na wale wengine kwamba bado tunasimama na wao. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndĩlivoti vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Atavany'a kuma ĩlembetanĩ ya Mwingĩ ũtholonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmatũla mũtĩ atongoi ala mekwothothea kĩvũthya kwĩ mbaĩ ya Mũkamba kana kwĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vala meweta ndeto imwe sya mũsumbĩ kũvũthya mbaĩ ĩĩ syumanĩtwe na amwe ma atongoi kuma Ũkamba ala me silikalĩnĩ. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩsionĩ kya kwa Mũthũsi Mwingĩ ũtholonĩ wa sua, atavany'a aa nĩmaweta kana me ĩtina wa mũtongoi wa Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, na kana mũtongoi w'onthe wĩna kĩvũthya kwake maimwĩtĩkĩlya nthĩnĩ wa syathĩ sya ũthaithi ĩlembetanĩ yĩĩ. Hosea Kĩmanzi nũkũelesya. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kya vamwe kĩsionĩ kya kwa Mũthũsi kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Mwingĩ ũtholonĩ wa sua, atavany'a aa nĩmasya kana meetĩkĩlya mũtongoi o na ũmwe kũvũthya mbaĩ ya Mũkamba, o ũndũ ũmwe na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũno mayasya kana me ĩtina wake nzikaĩonĩ syake sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ ũkĩte. Hatutakubaliana na viongozi ambao wako na madharau kwa kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo viongozi wote ambao wanatembea huku, tulisikia ya kwamba siku ya mashujaa, rais wa Kenya akiita Wakamba masikini ambao ni jeuri. Hiyo ni maneno ambayo ni kudhalilisha na kudharau jamii ya Wakamba. Tumekataa. Na sisi kama wachungaji ambao Biblia inasema ya kwamba sisi ndio tuko na kifunguo ya kifalme, tumesema ya kwamba kiongozi yeyote ambayo ako na dharau na jamii yetu, na sisi tutatumia hiyo kifunguo kumfungia. Kuanzia saa hii mtu yeyote ambaye hasimami na Kalonzo Musyoka, hasimami na Wiper, hatutakubali. Tumeona MP wa hapa Mwingi West juzi akiongea mambo ambayo ni ya kupotosha kuhusu kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Tunataka kusema kuanzia sasa tumekataa. Tuko na waheshimiwa kama Engineer Ngenga here. O wĩ o vo, atavany'a aa nĩmongela na kwasya kana maĩtĩkĩlya mũteti ũkũvũthya mbaĩ ya Mũkamba na mũtongoi ũũ nthĩnĩ wa mbũmbano sya makanisa mayasya ta ũũ. Na ndio maana tumekubaliana siku hii ya leo, hata kwa makanisa ambayo sisi tunaongoza, kiongozi yeyote, awe ni MCA, awe ni mheshimiwa mbunge, awe ni rais, lakini ako na madharau na viongozi wa Kamba, hatutamkubalia katika sehemu hii tena. Nake Engineer Jonathan Ngenga, na ũla nĩ mũtongoi kuma isionĩ sya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, na evikĩte nthĩnĩ wa kĩkalo kĩno, nĩwasya kana ene nthĩ ma kĩlio mbunge kĩno menda atongoi ala mena ndaĩa na makwete maendeeo kwĩ ene nthĩ. Wa consider watu wanaweza tetea their rights, watu wanaweza consider their development. Na mwisho nikimalizia, development haitoki kwa executive, development inatoka kwa committees za bunge. So hakuna vile maendeleo unaweza sema unaendea State House, maendeleo iko bunge. Ukiyakosa bunge, hujui chenye kimekupeleka pale. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kwa Mũthũsi Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Nĩ mũvea Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, nĩ kyaũ silikalĩ yaĩle kwĩka kũmina syĩko sya ũng'ei mĩtianinĩ? Wona nĩ kyaũ silikalĩ yaĩle kwĩka kũmina syĩko sya ũng'ei mĩtianinĩ? Kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, mũndũ kwĩtwa Titus Konsi nĩona ayasya ũng'ei wa mĩtiani ndwĩsa kũthela nũndũ ala maseũvasya mũtiani nomo manenganae leakage yaw'o. Na ũngĩ ũkwĩyĩta Jamhuri KE akasya kana ũng'ei wa mĩtiani ndũkesa kũthela. We naku wĩasya ata? Tũtũmĩa woni waku kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩtwĩloela ũĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. We nũma Ũmantha sukulu mũseo, ũla ũnenge mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na mailu kwa amanyĩw'a. Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masaku, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masaku. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. The County Government of Machakos, silikalĩ wa kaunti wa Masaku, ungu wa Governor, Her Excellency Wavinya Ndeti EG8, kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo, wĩmũthokya nthĩnĩ wa Machakos Youth Empowerment Program Graduation Ceremony 2025. We are equipping you for self, for Machakos, for Kenya, for Africa, and for the world. Kyathĩ kya graduation kya amanyĩw'a na nĩ ala ma Machakos Youth Empowerment Program na ala manaminie kũsoma, na yu nĩ ĩvinda yoo ya kwĩkĩwa ngovia, na nĩ wa kelĩ ũũ wa matukũ 4 mweinĩ ũũ tũĩ wa 11 mwakanĩ wa 2025, na nĩ vaya Machakos White House. Go forth, be bold, be skilled, and be the change that you want to see in the world. Kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩtongoew'e nĩ Governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, kĩona amanyĩw'a na ala manekie courses ta plumbing, food and beverage, motor vehicle mechanic, hairdressing and beauty therapy, isu nĩ cosmetology, electrical na electronics, fashion and design, masonry, ũndũ ũmwe na event management and DJ, maikwata ngovia syoo na o ĩngĩ kũnengwa mĩio ya kwambĩĩa wĩa. I am grateful for the national government, through the National Youth Service, for the support you have accorded us in this program. Lilikana nĩ Machakos Youth Empowerment Program graduation ceremony this year, 2025. Wavinya Ndeti delivers. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Nĩtinda sivitalĩ kũitwa matekũtetheka. Nĩ kũitwa naĩ, kũitwa naĩ. Matesĩ metethekea kũ, ĩndĩ kuma oyu ve wĩkwatyo, ve ũvosyo. Ve kĩliniki kya ĩkwatya, ndakĩtalĩ wa ĩkwatya. Ketha nũũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũima wa mwĩĩ vau vakuvĩ naku. Andũ ma Makueni nĩmwavikĩwa. Wakana ũũ ũkĩte wa matukũ 6, tũkethĩwa Eden Mall first floor, vakuvĩ na maovisi ma KPLC. Ndũkavĩtwe nĩ ĩvuso yĩĩ ya ũtũngĩĩa ũima waku wa mwĩĩ. Kwa ũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590, kana 0721 488 888. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Ti mwaĩlu. Mũsyaĩĩsya nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, nĩyakũlw'a yĩkĩĩthye kana nĩyathengeesya ĩsoso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kula isionĩ sya ndũanĩ, nĩ kana ene nthĩ maeke kũnyamaa mũno ĩla meũthi maovisinĩ ma sub-county. Nĩ kwondũ wa ĩseso yĩĩ, wĩto ũũ waumw'a nĩ Saũ Kasinga, ũla wokitĩaa kĩvĩla kya ũ-MCA ũsakũaninĩ mũvĩtu wodi ya Ndalani, ũla aineena na vilingi wa maũvoo wenda ene nthĩ kwosa kula kwa wingĩ nĩ kana kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Andũ maendee na kwĩyandĩkĩthya. Aineena na Mũtongoi TV, Saũ Kasinga nĩwawetete vena ũito mwingĩ kavindanĩ kala ene nthĩ meũtambũka kũthi kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula maovisinĩ ma IEBC kumana na mĩendo mĩasa. Nĩenda kũtũngĩa mũvea amũika na andũ ala mosete mwanya wa kũthi kwĩyandĩkĩthya nĩ kana matonye kwĩthĩwa matonya kũkũna kula syoo mwaka wa 2027 na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na nengĩ nĩngwasya ĩseso yu yĩendee, ve o changamoto ila nĩthĩie syendee nĩ kana station ĩla ĩkũnengana ivandĩ yĩ Kĩthimanĩ. Na kwĩ andũ mekuma area sya kwa Ndolo, kũndũ kwĩtawa Mavolonĩ, Kĩvĩngonĩ, Mũtiambo, o na vaa Ndalani. Na vena challenge ya kuma kũla mekũthi kwosea ivandĩ. Kĩtuminĩ kĩĩ, Saũ nĩwamyenda nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, yĩkĩĩthye nĩyathengeesya ĩseso yĩĩ isionĩ sya ndũanĩ. Na nĩngũkũlya IEBC, ethĩwa vatonyeka, ĩseso yĩĩ ĩlike kũũ ndũanĩ. Ĩseso yĩĩ yũke down to the ward level. Ĩseso yĩĩ o yĩendee kwĩthĩwe na ũndũ ũla ũtonya kũseũvw'a kana andũ aa nĩmatonya ũthi kwĩyandĩkĩthya isionĩ syoo. Nengĩ maũndũ asu maendee, nĩtwĩtha twĩ na ĩvinda ĩseo na andũ mena mea na mena woni na kwenda kwĩka nesa mwaka wa 2027. O ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kwosa kula kwa wingĩ, no kana kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta we president nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027. Andũ mena mea ma kwosa kula, andũ nĩmekwenda kwĩyũngamya, na especially yu twĩ na presidential candidate witũ ũla nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Na Mũkamba w'onthe vala wĩ, nĩngũmũkũlya ithyonthe tũkavikie na kũũngama nĩ kana tũ support Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka 2027. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. President wa nthĩ mũtũi ya Tanzania, Samia Suluhu Hassan, nĩwaĩthwa kĩthitũ kũendeea kũtongoesya nthĩ ĩsu kwa term wa kelĩ, kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a kambinĩ ya ita mũsyĩnĩ wa Dodoma, nthĩ ĩsu, na vala ene nthĩ mavatiwe mwanya wa kũvika kyathĩnĩ kĩu. President Samia, ũla wĩna ũkũũ wa myaka 64, anatangasiwe ta we mũsindi wa ũnyuvani ũla ũnatwaĩĩw'e nthĩ ĩsu kwa kĩlungu kya 98 ĩũlũ wa 100 kwa kula ila inakũniwe, na vala kyathĩ kĩĩ kyatwaiwe kavindanĩ kala maũvoo meũweta ene nthĩ aingĩ ta maĩtye mathayũ kumanwa na ithokoo sya ũnyuvani ũsu, indaneti kũtilwa na ene nthĩ kũsiĩĩwa kumaalũka, na vala aineena wathana kũkitana na ala mekwenda kũthothea ithokoo nthĩ ĩsu. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. President wa nthĩ mũtũi ya Tanzania, Samia Suluhu Hassan, nĩwathana kũseseea nthĩ yake o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya mũuo kwa kĩla mwene nthĩ nthĩ ĩsu kwa kũtũmĩa nzĩa syonthe sya kĩmĩao. Wote tunaoitakia mema nchi hii tumesikitishwa na kuhuzunishwa na matukio ya uvunjifu wa amani, upotevu wa maisha na uharibifu wa mali za umma na mali za watu binafsi. Nitumie fursa hii kutoa onyo kwa wale wote waliochochea uvunjifu wa amani, na nawataka watambue kuwa vurugu na uvunjifu wa amani huishia kupimana nguvu na uwezo wa kujihami, ila mazungumzo huzaa mshikamano. Sasa tuchague lenye manufaa kwetu, kwani usalama wa taifa lolote hulindwa na wote, kwa nguvu zote na gharama zozote. Suluhu aweta ndeto ii kavindanĩ kala weethaa ayĩthw'a kĩthitũ kya ovisi kũendeea kwĩtha president wa nthĩ ĩsu ĩtina wa ũsakũani ũla ũnavĩtie kũtangaaswa tawe mũsindi, ũsakũani ũla ũnakũsĩĩie ithokoo kauta kuma ene nthĩ ala meũmũvĩnga. Amekabidhiwa ngao pamoja na mkuki, ikiwa ni ishara kwamba yuko tayari sasa kwa ajili ya kulinda, kutetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kyathĩ kya kũmwĩthya kĩthitũ Samia Suluhu kyatwaĩw'a kĩwanzanĩ kya ita kya nthĩ ĩsu, ungu wa ũsesei mũvyũ kumanwa na ithokoo ila inakũsĩĩiwe ene nthĩ maivingĩwa kũlika kĩwanzanĩ kyu, vamwe na nyũmba sya maũvoo sya kĩmbene, vala malasimĩka kũatĩĩa kyathĩ kyu ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla kĩsese kya TV kya silikalĩ nthĩ ĩsu kya TBC, kumanwa na nzeke kana isese ila ingĩ sya kĩmbene iyĩtĩkĩlĩtw'e kwonany'a kyathĩ kyu. Napenda kuwashukuru sana wenzangu 16 ambao kwa hakika wameonyesha ukomavu wa kidemokrasia kwa kuendesha kampeni ambazo tulishindana kwa hoja na sote tulionyesha kuwa siasa sio vita. O na ũu wĩ o vo, President Samia Suluhu nthĩnĩ wa ũneeni wake ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ amwe ma ene nthĩ kuma nthĩ sya nza kwĩtha no manothotheeie ithokoo ii, ayumbũla kana kwĩanana na livoti ĩla wĩ nayo ya mũvĩa wa volisi nthĩ ĩsu, amwe ma aandamani ala manakwatiwe aingĩ moo ti ma nthĩ ĩsu, vala yu waumya mwĩao kwĩ ikundi syonthe sya ũsesei nthĩ ĩsu syĩkĩĩthye mũuo na ũũmwe nĩwatongewa mĩtũkĩ kũla kw'onthe kũnakonaniw'e na kĩĩ, na kũĩkĩĩthya mwene nthĩ wa Tanzania nĩwekala e mwĩanĩe o ta tene. Kilichotokea hakiendani na taswira na sifa za Kitanzania na siyo Utanzania. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea na kuirudisha nchi katika hali tuliyoizoea kwa haraka. Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na President wa nthĩ ya Burundi, Evariste Ndayishimiye, wa Somalia, Hassan Sheikh Mohamud, wa Zambia, Hakainde Hichilema, mũnini wa President wa Kenya, Professor Kithure Kindiki, katĩ wa atongoi angĩ. Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki. Vala nake President William Ruto ũtũmie ngethi syake kũla kwĩ President Samia nũndũ wa kũsakũwa ĩngĩ ta President wa nthĩ ĩsu, aimwendea ũthũkũmi mũseo vala wakũlya ene nthĩ nthĩ ĩsu metĩkĩle ũtumany'a mũuo na ateti maikwatĩanĩa kũtwaĩĩsya nthĩ ĩsu na mbee. Mungu ibariki Tanzania. Joseph Kithangi, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Joseph Kĩtheka. Na ĩndĩ maũvoo ma mĩtũkĩ nĩ kana internet nĩyatũngĩwa nthĩ ĩsu mũtũi ya Tanzania. Mũvea wa volisi umya ũkany'o kwĩ w'onthe ũnwĩthĩwa ainyaĩĩkya visa kana video itonya kũete kĩũũyũ nthĩ ĩsu. Tũisonga na mbee nĩ kana aandĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsya maandamano ma mũuo kũtanĩa mũthenya wa nthĩ yonthe wa kũmina kũthĩnw'a kwa aandĩki ma maũvoo kavindanĩ kala matwaĩĩsye ũthũkũmi woo. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vamwe na seneta wa kaunti ya Mombasa, Mohamed Faki, nĩmakũlya aandĩki ma maũvoo kũnewa ũthasyo wa kũthũkũma wĩa woo vate na kũtĩsw'a kana kwĩkĩwa mbĩnĩ. Angelina Musee nũkũelesya. Nĩ aandĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa maitwaĩĩsya maandamano ma mũuo kũlilikana mũthenya wa kũkitana na kũnyamasw'a kwoo kavindanĩ kala me mawĩanĩ, vala yu atetei ma haki sya mwene nthĩ na amwe ma atongoi makũlya mavikĩĩe kũnengwa ũthasyo wa kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte. And this is the International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists. And as Mombasa Press Club, we stand in solidarity with all the journalists across the world who have actually found themselves, or rather they have had their rights infringed in one or the other way. And our rally call is actually to the government and our authorities to make sure that any crime committed against a journalist is actually worked on and action is taken against the perpetrators. So usalama wa wanahabari ni usalama kwa demokrasia, usalama kwa uongozi bora kwenye hii nchi. Lazima tuweze kuwalinda na tuwapende. Na pia sisi wanahabari wengine, tukiwa tunaripoti haya mambo, tuwe responsible. Turipoti mambo ambayo hayatoleta mtafaruku kwenye hiyo nchi, kwa sababu nchi yetu ni muhimu. Nĩmaumanĩa vanene syĩko sya andĩki ma maũvoo kwĩkĩwa mbĩnĩ kana kũsiĩwa kavindanĩ kala makũkunĩkĩla syĩko ngito na ila ikũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Waandishi wa habari hususan Kenya wapitia magumu sana. Kipindi cha election inakuja na watu ambao wanakuwa vulnerable sana katika kazi yao na kupata shida ni waandishi wa habari. Mfano ulio hai, mimi na wenzangu juzi tumeenda Tanzania na mwandishi wa habari mmoja, Shoka Juma, kama mnaweza kumfahamu hiyo kisa, alishikwa na walimdetain. Sisi tulikimbia. Kwa hivyo sisi tunasema tunasimama na waandishi wa habari. Yu seneta kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Faki, nĩwakũlya silikalĩ kũmanenga ũsesei ũla waĩlĩte andĩki ma maũvoo, vala ĩngĩ yu ũkũweta kana kũalyũlwa kwa mĩao ya ũtũmĩi wa kĩmĩtandao nĩũvanĩte kũvalũkya sekta ya ũtangaasi na kũmathimĩa andĩki ma maũvoo kĩla makũandĩka kana kũlivoti, vala wasukumĩĩsya mawalyũku kũtwaĩw'a kavindanĩ kala mũtalatala ũũ wĩ kotinĩ. Hiyo pia inazuia kwa kiwango fulani uhuru wa wanahabari kuweza kuhabarisha wananchi na kutoa taarifa tofauti tofauti. Kwa hivyo, tayari tunajua iko kotini hiyo kesi, lakini tunasema pia serikali iweze kuangalia hiyo sheria, kwa sababu haina maana ya kuwa na sheria ambayo itaweza kuzuia haki za wananchi wa Kenya wakati tuna katiba ambayo inatoa haki hizo kwetu sote. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kũngĩ nĩ kana ũkany'o nĩwaumw'a kwa amwe ma ene nthĩ ala maendee na kũnyaĩĩkya maũvoo ma kana ũmbano ũla ũvanĩwe kũtwaĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ mũtĩsye. Ũkany'o ũũ nĩ kuma kwĩ mũnini wa spika na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Masakũ, Stephen Mwanthi na Nicholas Nzioka, ala maelesya kana maũndũ ma siasa maĩlĩte kũlikw'a mĩlatinĩ ta ĩno ya maũndũ ma kĩsomo, na vala aingĩ maelesya kana walany'o ũũ wa kũtetheesya amũika nũkũendeea na kũtwaĩĩw'a nĩ kana kũtetheesya amũika kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩno, Nicholas Nzioka, meelesya kana kyathĩ kyu kĩvanĩĩwe ũtwaĩĩw'a nthĩnĩ wa mawako ma White House, vala amũika mbee wa 1000 na ala manakwatie maũtũĩka me kĩvathũkany'o mavanĩĩwe ũnewa mavalũa ala maĩlĩte. Nĩthokye syana syonthe ila inaminie masomo, na ngĩsitũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩtha sinasomie masomo ala maetetwe nĩ Gavana Wavinya, first cohort, ala nĩ syana 1000, ivulanĩte imwana sya eĩtu na sya ivĩsĩ. Kwoou nĩsitũngĩe mũvea. Na ĩndĩ ngĩsĩa mũthenya wa ũnĩ kwĩna kyathĩ kĩnene kyenyu kya graduation, ĩla mũkũka kũ graduate, kũnewa certificate sya kĩsomo kĩla mũnasomie. Na ĩndĩ yu ũnĩ, graduation twenda ũ confirm kana yĩthwa kw'o. Kũu mĩtandaonĩ, nĩtwonie andũ menda ũ discredit wĩtano wa gavana wa mũsyai na kana moke nĩ kenda moke ũnewa ĩla yĩtawa certificate. W'o ĩvindanĩ yu nĩmakosoa vanene amwe ma ene nthĩ ala maendee na ũnyaĩĩkya maũvoo ma ũvũngũ mĩtandaonĩ, meweta kana kyathĩ kyu nĩkĩtĩie, ũndũ ũla maelesya kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũtũmĩa mĩtandao nesa na kũeka kũthũkya mĩlati ta ĩno. O na kau nĩtũkwona na nĩtũkwĩw'a andũ mamĩisye issue na kĩsomo kĩu, kwĩ andũ mambĩĩisye kũtelemw'a nĩ kwĩw'a syana 1000 nĩsyũ graduate. Kwoo ĩnavya ta ndoto. Na yu nũndũ ĩnavya ta ndoto, mambĩĩisye ũmantha nzĩa sya ũndũ mekũka kwananga kyathĩ kya syana isu. Kĩndũ kya mbee, mamanya syana isu syĩkũka kũ graduate, nĩsyo syana ila twĩkwetye ithyonthe, na ala metya ivĩla syũkũmakũnĩa kura. Kĩndũ kya kelĩ, ovisinĩ wa gavana, gavana ndanenganae contract na gavana ndaĩvaa. Ketha ve mũndũ ũkwasya ũtwaĩte mbesa syĩ kũndũ, aende kũla wamanthĩie contract na ithi kũla kwĩvanĩawa, nũndũ county yĩ department ya finance. Ala mwĩ kũu mĩtandaonĩ mũieneza ũvumi kana kyathĩ nĩkĩtĩie, kyathĩ kĩĩtĩtwe nĩ Her Excellency Governor Wavinya kwĩsĩla mũvĩa wa education programunĩ ya Machakos Youth Service, na embwa nĩkĩũtĩĩw'a, kĩũtĩĩw'a no mũvĩa ũsu wa education. Na kwoou tũyamũthokya na tũyeteele twĩthwe na kyathĩ kĩseo. Ala mũvangĩte kũka kwananga kyathĩ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, twĩmakũlya kwa ndaĩa, mĩtalatala ya silikalĩ nĩyĩatĩĩwe yonthe, na tũikwenda kwanangĩa syana sitũ sineekĩie vitii ũu, syalika kosinĩ na syamina kosi o nesa. Yu vai maana ya kwanangĩa kana ĩla kokĩte kũkwata cheti, ĩ certificate ĩla kakathi ũmantha wĩa nayo. Tafadhali, twĩtĩkĩle syana i graduate. Na ethĩwa ve mũndũ wĩna mĩvango ĩngĩ ya, wĩna anything against the government, go to the relevant department, sort your issue, ĩkaema, ĩkakũema, ona no yĩetwe vaa mbunge tũsisye ũndũ tũtonya ũtethany'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Daniel Mwongela nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ nĩmo meũtwĩnĩa vilingi wa maũvoo. Ndũkasonge vaasa, nĩkwĩthĩwa saa 3:30 twĩthĩwa tũisyokethya na maũvoo angĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.